Game of Thrones, Robert Rebellion, blue pick hello, me, and Ludo Miamiaga, Rhaegar Targaryen, and you to Jare. Do Lyanna go could be dollo so be. Brian Visionary Yaro, Rhaegar and Lyanna got to get Jara Lothi Yare. Tabe met Rhaegar and Lyanna Rua, down at Pulusati Dojale. Prince Rhaegar, King's Landing Mabejida, the note to come on me a womb. Lyanna Ale, King's Landing to come on me a womb. Thrunyoga, ye hear a hold on my mamma, but her mouth also sat with Jara. Ero, Aja Nangi, do my bay, Barry Blue Pilu, Jaguajale. Hera Hot Oniga, Westeros the Mima, a cheese on Pue Solo, Louis Miai Lajare. Puema Piedoile, a miajibe, mysteries, secrets, a miaishie, Puduma a comadim. Tidona mamma, put a kid, Louis, a colo pura, Pangla, you know, Barry Blue Piedoile, Sura, O Bonsa Polo Yale. Tis a lemma, a jeezy on Yemen that the Aro, Howland Ribe. Howland Risura, Nesta ne other than Charonga, Nesta go, Wingale de Dia, Da, Georgia ne, Mirai a pay, ne a yongi as on the agent loop, Yolu Yale. Dawa of Joyma, Nene do she get up, John Snow Jaule to Dide. Howland Riga, House Riga Solo, the nega, Grey Water Wash Machilara, Turumi dazu bla limaga, Magin in a strong piede, Howland Riga, Jayade Camaro, the Magic Jowney Puli Lagene Subido, God's Island Machide, Eyes of Faces Cotuare. Diniaga, Lunged in Nipamiazaga, First Man Rene, Children of the Forest Day, Peace Yume Subido, Gribula de Nia, We are with the Benile, a Miaishide, Magic Strong Piede Nialo Tenjare. Emma, how long Riga, winter de ya di lo nebi do lila gede. E gods a yegan sura, Harrenhona mashia. The nija ro, Harrenhoma, toni iti jimba me the dinya ro, how long rile, toti jinane toyo. Yodo, hoji duji shoji nido, gongin do yawa jaulabi, tu, nijene. How long ri nide, the nesure niaga, di dolu niai, same ye bo. Emma ne luria, the chalu in it, they miss a senjau. Bido, nebon timunga, the ne shi jarebe, bioama bo. Ero, the chua to do, do to do that race will be named Jare. How long will Henry Hoya do, Chadi Donga, do that subio, bully lobby, yaina jare. How long up, bum up Yamalon and Shabu, Tabby met Majaki Gomalidia, Tali Gamio Jalare. That's my father's man you're kicking. Bido Echadi Donga will chop your mount all like day. Egomaliaro, Lyanna Stababe. House Riga Luriga, do pay lagoka, Banaman isuro, do a labi kunibidora. Biro, how long will it be out of Shamodone, Narune Lajan so be your corre? Biro, two ago, brand a ye, ne ye, two mount, Benjanele, Mesa Bede. How land and Nestale, Heron Hot on a mamma, Sabido, Tijara, Elne Kinojaro, Nabelejao, Dina Drutojayo. Ta Heron Hot on a man ye, Dina Patilumio Soro, a compo de jare. Being the heiress le lare, Sir Jamie Lannister was so in, Dibue ma, King's heiress ga, King's ga de go, official canada. Nestale, Ashura Dane, Dubio, Kalai did it. Ashura Dane Suragado, Rhaegar, best friend, Sir Other Dane, Yama, Tabime, never shed or gomali gau, meu, to a go, branding a maybe like Matriga Pietola. Emma, the chua, Nedne, Ashura Dane, O Jaitoja, Lutene. Ero, the chua, Ashura Dane, O John Snow, and me, Lutinjare. Edema, Sazi Lannister, Ne, Kathleen Statupare. Anya Dinago, Prince Rhaegar Lyanna, Rhaegar Luri Aloshima, Sound Lady Bio, the Chinsu Biara, Lyanna, so Yank and Zabi, Mei Long Jaduare. Penny so Duma, Mulu, so be Lysa like the Emma, Sonaga, Howland Rigo, why me Puli Jar, the Chate Dongango, Lyanna got to like it. Dole Bagamara Mohohu, you use squares lady, through night we go, through soft lonely jar. E don't you do it all, Panjanga, Howland Rio, Pure, me through less agitation as we ain't, don't a man and win by Mala. To rose off needed, nighty woo, me poem and nigh on low lily. Me lenet banya luying, I shall be mess, so we can lane. How long really, let's actually me met, to got Minzi Lemajuamu, Justin Lemajuamu. To win me piano shin, to wear Jake and Maso be do, Piamabion and Shaum. Don't a man yaw door, who square don't yaw yet nights really, Justin Boyma, nine yare. The chap went and eh, nights in it, do ranking in the larabo. To the unnamed yaw door, mystery night yaw boy or yaw lade, to what, Yanama Biabu, bear house does a malem a barro, payam and lemadium, a jagar and nepule. To die maro, ye need it, we all tree pony sweet hare. Luria ro, the night of the laughing tree look, the may be like jare. A mystery night guy, yaw labido, sonaga square don't yaw yet night streo, Justin my challenge loaded. Who night don't yaw lay, look and light up, Justin look be behind yaw. They are chancy, mystery night and minzy to jare. Tabby met, night off the laughing tree bed, don't was alone night ware.
Westeros ma night တွေ အချင်းချင်း Justin လုပ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် show နဲ့သူက night နဲ့သူကို ကိုယ့်ရဲ့ မြင်း နေ အာမာ တွေ ပေးရတယ် lounge ကြီး ထပ်တလို့မျိုးပေါ့ ကိုက ပြန်လို့ချင်တယ် ဆိုလို့ရှိရင် တော့ ပတ်စံ နဲ့ ရွေးရတယ် Night of the Love Entry လေအခု night သွားတော့ ဟို night 3 ယောက်က သူတို့ ပစ္စည်း တွေကို ပြန်လာ ရွေးရတာပေါ့ ဒါပေမဲ့ night of the love entry က ငါ ပတ်စံ မလို့ခြင်းဘူး မင်းတို့ ကို ပစ္စည်းကို ပြန်လို့ခြင်းရင် မင်းတို့ square လေးတွေကို honor ရှိအောင် ကောင်းကောင်း ဆုံးမပေး ဆိုပြီးတော့ တောင်းဆိုတယ် ဟို night 3 ယောက်လဲ ပြောတဲ့ အတိုင်း သူတို့ square လေးတွေကို ကောင်းကောင်း တီးပြီးတော့ ဆုံးမပေးလိုက်တယ် ပွဲကြည့်သူတွေကနိုင်အော့ဖ်ဒါလက်ဗင်ထရီကိုသဘောကျပြီးတော့အားပေးကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ထဲမှာကင်းစ်အဲရီမပါဘူးမက်ဂင်ကပွဲကိုဒီလိုမျက်နှာမပြဘဲလာပြိုင်တာဒါသူ့ကိုမလေးမစားလုပ်တာပဲဆိုပြီးသဘောမကျဘူးအဲ့တော့သူ့နောက်ကနိုက်တွေကိုကွန်မန်ပေးတယ်နောက်နေ့မင်းတို့ပွဲဝင်ပြိုင်ပြီးသူ့ကိုနိုင်အောင်လုပ်ပြီးတော့မျက်နှာဖုံးချုပ်ပေးဆိုပြီးတော့အဲ့ထဲမှာရောဘတ်ဘရက်ဒီယန်အော
ှာ King's Aerys ကဒီနေ့ဘသူလဲငါသိကျင်နေတွားရှာပြီးဆိုပြီးတော့သူ့လူအချို့နဲ့သူ့သား Prince Rhaegar ကိုတွားရှာခိုင်းနေအဲ့လိုပဲဘင်းကြီးပြောတဲ့အတိုင်းလိုက်ရှာကြတာပေါ့ဒါပေမဲ့မတွေ့ဘူးသူ့ရဲ့ဒိုင်းလေးပဲတနည်းအားမှာပြစ်ခဲလို့ကြံခဲ့တယ်အဲ့တော့ Night of the Laughing Tree ကဘသူလဲဆိုတာကိုဘသူမှမသိလိုက်ရဘူးပေါ့အဲ့လိုတော့ပြောကြတာပဲဒါပေမဲ့ဒါတကယ်ရောဟုတ်ရဲ့လားဒါသေးချာပြန်စဉ်းစားကြည့်ရင်တော့ဒီ Night of the Laughing Tree ဆိုတာဘာလဲဆိုတာတော့ရှင်းပါလေ။သေချာတော့ကတော့ Lyanna Stark ပဲ။ Benjen Stark ပြောတဲ့ချိန်တုန်းက Howland Wynn ကမလုံနိုင်တော့ Lyanna Stark ကသူ့ကိုယ်စားလက်စားဝင်ခြေပေးသွားတာပါ။ Lyanna ကမြင်းစည်းရလဲရမ်းကျွမ်းနေ Game of Thrones မှာအစတွေ့ရတုန်းကလည်းငငယ်သေးကမြင်းစည်းနေတာ။ပြီးတော့ Jon Snow ကမီလီလို့မဟုတ်ဘူး။အရန်အားရှိဖို့မလိုဘူး။မြင်းစည်းရပိုအရေးကြီးတယ်။အတော့ဟိုနိုင်၃ယောက်ကိုနိုင်ဝါကလည်းမစမ်းပါဘူး။Prince Rhaegar သူ့ကိုလိုက်ရှာတော့ငါမတွေ့လိုက်ဘူးဆိုတာအမှန်တော့မဟုတ်လောက်ဘူး Rhaegar တွေ့လိုက်လောက်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့အဖေကအဲ့အချိန်မှာစိတ်သိမ့်မှန်တာမဟုတ်ဘူးတိသွားလို့ရှိရင် Lyanna ကိုတခခုလုံရင်လုတ်ပလိုက်မှာအဲ့တော့ကောင်မလေးကိုကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့ပြန်မပြောပြတာပဲဖြစ်မယ် Prince Rhaegar နဲ့ Lyanna လည်းအခုလိုတွေ့ပြီးတော့မှသူတို့နှစ်ယောက်တေချာဆစကားပြောကြဘူးမှာ Night of the Laughing Tree ကကောင်မလေးတယောက်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာသိလိုက်ရတော့အံ့ဩသွားမှာအမှန်ပဲလီယန်နာဘာလို့အခုလို့ပွဲမှာဝင်ပြန်ရတယ်ဆိုတာလဲပြောပြကြမှာပဲရေဂါကလီယန်နာစတာလို့ရုပ်လေးလဲချော်တယ်ကြကြရရလဲရှိတယ်အရေးချင်းလဲရှိတယ်စိတ်ထားလေးလဲကောင်းတယ် honorable လဲဖြစ်တယ်ကောင်မလေးတယောက်ကိုတွေ့လိုက်ရတော့သူတခုခုခံစားလိုက်ရတော့တယ်လီယန်နာကလဲရေဂါကိုဒင်နာစားပွဲမှာတချင်းတီးပြတွေကကြွေကျင်နေရပြီးတော့သူတို့နှစ်ယောက်မှာတူတာလေးလဲရှိတယ်လီယန်နာကိုအဲ့အချိန်ကသူ့အဖေက Robert Baratheon နဲ့ဆေးဆက်ထားတာဒါပေမဲ့ Robert ကမိမရှုပ်တော့လီယန်နာကမယူခြင်းဘူးသူ့ကိုနက်စတာကတော့ရောဘတ်ကအိမ်အောင်ကြပြီးရင်တော့လိန်မာသွားမှာပါဆိုပြီးတော့ဖြောင်းမြပြီးသူ့တငယ်ချင်းဘက်ကနေပြောပြတယ်။ဒါပေမဲ့အခု Harrenhal ပွဲမှာသူနဲ့ဆက်ဆက်ထားပြီးရတာမှပဲကောင်မလေးနဲ့လိုက်ရှုံနေတော့ Lyanna ကရောဘတ်ကိုအယမ်းစိတ်ညစ်နေပြီးအဲ့လိုနဲ့လုံးဝလက်မထက်ချင်ဘူးထွက်ပြေးကျင်နေရ။ Rhaegar ကလည်းသူ့ဖိပေးစားထားတဲ့သူကိုပဲယူထားရတာ။အစင်တော့ပြေးပေမဲ့သူတကယ်မချစ်ဘူး။ Lyanna နဲ့စကားပြောပြတဲ့အခါတယောက်ကိုတယောက်နားလည်ပြီးနိုင်တော့အဆင်ပြေမှာပေါ့။ပြီးတော့အခု Mystery Knight ရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်လည်းသူတို့နှစ်ယောက်ပဲသိတဲ့လှုပ်ဝက်ချက်ဖြစ်သွားပြီ။အဲ့တော့ Secret တွေဘာတွေရောရှယ်တဲ့မိတ်ဆွေပုံစံဖြစ်သွားတာပေါ့။အဲ့မှာသူတို့နှစ်ယောက်ရင်းနှီးသွားကြပြီးတော့တယောက်နဲ့တယောက်ကြိုက်သွားတာကြတယ်။ Rhaegar ကတော့သူ့အဖေကို Mystery Knight ဘယ်သူလဲရှာမတွေ့ခဲ့ဘူးလို့လိန်ပြောပြီးတော့ Justin ပွဲမှာဆက်ပြိုင်တယ်။ Semi Final မှာ Sir Arthur Dane ကိုနိုင်ပြီးတော့ Final မှာ Sir Bristan ကိုနိုင်တော့နောက်ဆုံး Champion ဖြစ်သွားရောသူပန်းပေးတဲ့အခါမှာတော့သူ့မိမကိုမပေးဘဲနဲ့ Lyanna Stark ကိုပေးလိုက်တယ်။လူတွေက Prince Rhaegar ကရိုးရိုးသဘောကျလို့ပြီးရလို့ထင်ကြတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီထက်ပိုလောက်တယ်။ Lyanna က Night of the Laughing Tree ဆိုတာ Rhaegar ပဲသိတာ။ပြီးတော့ Lyanna ပြိုင်ပွဲမှာဝင်ပြိုင်တော့ကသူ့ကိုဘယ်သူမှမနိုင်ခဲ့ဘူး။ပွဲကနေသာထွက်သွားတာရှုံးပွဲမရှိဘူး။အဲ့တော့ကောင်မလေးကိုလေးစားတဲ့အနေနဲ့ဒီပွဲရဲ့ Champion နဲ့ထိုက်တန်တဲ့သူက Lyanna ပါဆိုပြီးတော့ပြီးလိုက်ပုံပေါက်တယ်။အဲ့လိုပဲ Harrenhal Tournament မှာခင်သွားပြီးတော့အဆောက်အအုံဆက်လုပ်ရင်းနဲ့ဒီလိုပဲကြိုက်သွားကြမှာပေါ့။နောက်နေ့ရောက်တော့ Harrenhal မှာပဲပြန်ချင်းတွေ့ပြီးခုပြေးသွားကြတယ်။ပြီးတော့တိတ်တိတ်လေးလက်ထပ်လိုက်ကြတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့လိုရဲ့ကြောင့် Prince Rhaegar ရော Lyanna ရောအများကြီးပြီးဆက်လိုက်ရတယ်။နောက်ဆက်တွဲပြဿနာတွေဖြစ်ပြီးတော့ Robert Rebellion စစ်ပွဲမှာ Rhaegar လည်းသေ၊သူ့အဖေလည်းသေ၊ရှင့်မိမနဲ့ကလေးနှစ်ယောက်လည်းသေ၊အမေနဲ့ညီလေးလည်းထွက်ပြေးပြီးဦးမိတ်အိမ်မှာဖြစ်။ Lyanna လည်းသေ၊သူ့အဖေ Rhaegar လည်းသေ၊သူ့ကိုအကြီးဆုံး Brandon လည်းသေ။အဲ့လိုနဲ့ပဲသူတို့နှစ်ယောက်ကြောင့်သူတို့ကိုချစ်တဲ့သူရဲ့အများကြီးပေးဆက်လိုက်ရတယ်။အဲ့လိုပဲနောက်ဆုံးတော့ Rhaegar နဲ့ Lyanna ရဲ့ချစ်ဆက်လန်းလေးလဲဒီလိုပဲကြည်ကွဲစာနဲ့အဆုံးသတ်ခဲ့ရတယ်။ဒီဖြစ်ပျက်မှန်တွေကိုသိရလူတွေအများကြီးမရှိဘူး။ Nesta ရဲ့ Howland Reed ရဲ့ Maybe Benjen Stark နဲ့ Rhaegar ကိုကူညီပေးခဲ့တဲ့ House Dane ကလူအချို့ပဲသိရင်သိမယ်။
ပေါ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုလေးထဲမှာနက်စတာတို့ဒီလိုကိစ္စတွေကိုဖုံးကွယ်ဖို့ဘာတွေဘယ်လိုလုပ်သွားခဲ့လဲဆိုတာကိုပြောပြရင်းနဲ့ဒီကြီးကွဲစရာကောင်းတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးတွေကနေဟက်ပီအန်နီရပါတယ်ကပလေးတယောက်ကြောင့်ပြောပြမယ်နော်ပိုးရဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုနားထောင်ပြီးရဲ့လူတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်တဲ့ကူညီပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ Facebook မှာ Like and Share နဲ့ You